Oke, kegiatan hari ini berawal untuk membantu puskesmas. Ternyata teman kami ada yang sakit dan dia mau di-swab. Siap-siap untuk di-swab juga. Astaga. Doakan supaya ke Bapak aja lah. Jadi hari ini kelompok kami berpisah, ada sebagian yang ngajar di sekolah dan sebagian mau warung. Ini dia kegiatan yang di sekolah. You'll be pretending just like me. The world is mine.